Ma oddio cane vuoi bussare? Ma da ancora che non esci Porca puttana Antonio Ti ho detto di uscire Ancora non sono partito Ah? Ma stai facendo la roba te Chemical non ti fai capire quando parli, spiegatelo meglio non farti le sede davanti a quel giocombice, c'è energia che cazzo è sto vedendo? non fai capire pianta la voce alzono i moti picchio ahhh di sopra fammi vedere la cronologia non devi fattene top, se lo sprechiamo sia e devi mangiare di più che faccia di cazzo ma andai guarda te la do te la frega energia hai il tuo lo devi mangiare di più ok ok questa faccia di cazzo non è male ora si è andata non è male si è andata si è andata si è andata eh che che dio vuoi dire cosa qualcosa AAAAAA Ehi, fatti gli occhi da perché? Oh, ma... Che semplicità di merda! Vabbè, ciao. Ma aspettami... Urla lo Dio santo, porco... AAAAAAA ASPETTAMI QUI! te ne vuoi andare adesso cazzo che vuole fare adesso si ma vuoi fare vabbè ciao oh no sta arrivando oddio non sei stop non si vede un cazzo devi mangiare non mi vuoi no no basta stop stop no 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 non no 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 che dici mi vuoi accoltellare con sta roba invece di fare almeno trafiggimi